Christine Mills, dwi'n byw ar ffarm yn y canolbarth ac yn artist weledol. Person creadigol sydd yn hoff iawn o ddweud artist preswyliad ac wedi trafeilio dipyn o'r byd yn fy ngwaith. Mae fy ngwaith yn aml gyfrwng, dwi'n gwneud dipyn o beth sy'n ni'n dweud yn waith gosod. Gweithio lot hefo Glen, y dylanwad y ffarm a dylanwad ysbrydoliaeth gen y tir. Ond wneud preswylfeydd bod mewn wahanol lleoliadau sydd yn gwthio fi mlaen mewn ffordd fel artist. Dwi'n annog unrhyw un creadigol i fod yn artist preswyl. Mae preswylfeydd ar gyfer artistiaid yn cael ei hysbysebu ac mae posib unrhyw un rhoi cais i mewn. Mae rhaid ydych chi angen talu a mae angen grant a mae posib gael y grantiau. Mae yna rei eraill sydd am ddim. Mae bod yn artist preswyl yn olygu mynd i lleoliad hollol wahanol i be mae rhywun di arfer, bod hefo bobl a gymdeithas neu efo plant wahanol a ffwnc wahanol. A wedyn, o achos hynny, mae mewn ffordd yn rhoi naid o ran y shifft yn y gwaith. Mae o'n symud ni mlaen. A mae yna ddwy beth o artist preswyl. Un lle ydych chi'n gwneud gwaith gyda'r gymdeithas, a mae'r llall lle ydych chi'n mynd i rwle lle ydych chi'n cael profiadau. A'r un nes i yn Efrog Newydd oedd yr un lle oedden ni'n cael profiadau efo wahanol bobl ac lleoliad hollol wahanol. Yn Efrog Newydd, yn Residency Unlimited, o'n i gyda artistiaid o bob man yn y byd. Israel, Canada, Brasil, a'r cyfoeth yna o fod efo bobl o wahanol cefndiroedd a diwylliant i raddau, heb sôn am taro mewn i'r Met, i'r MoMA a'r Guggenheim. Ges i cyfle hefyd i wneud gweithdai i dysgu sgiliau newydd sydd wedi castio gyda sebon a gyfrwng hollol wahanol i'r Glen, a wedyn arddangos yn Efrog Newydd mewn oriel a gelfen nhw ar y ffenest, oedd ychydig bech yn surreal yn y cyffroes.